ja nüüd Transi võistkonna kapten Marko Meerits siis teie jaoks täna üle sellise 4 mängu siis taaskord võit ja kindlasti meeskonnale ning treenerite pingile annab see tuhki kõvasti juurde jälle. Ja loomulikult, et meil on praegu hetkel on ei ole ühegi meeskonna vastu lihtne, et täna veel oli siin eriti palju puudujaid, et viis nii-öelda põhikoosseisu venda, et see kindlasti ei olnud lihtne meie jaoks, aga selles mõttes poisid näitsid nagu sisu, et aga ütleme, et kergelt ei tulnud midagi, et ta Kuressaare hakkas väga korralikult vastu, neil oli teine poole väga mitu võimalust, aga täna õnneks oli meie pool õnne. Jah, ütleme, et sinu sellised kolm supertõrjet olid sealt joone pealt, mis selle seisu teie jaoks tegid nii ilusaks, nagu ta praegu lõpus on, muidu oleks võinud väga vabalt ka 5-4 olla see seis. No, selles mõttes ma tegin oma tööd, et õnnestus ette ja vahel õnnestub, vahel mitte. No. Aga taaskord uus treener pingi peal ja ega see platsi peal või mängule vastuminekud just eriti lihtsaks ei tee, et siin Flora vastu suutsite ka ilusti mängida, tuli küll kaotus 1-0, aga nüüd siis Kuressaaret suutsite edestada järgmised mängud samamoodi võtta? No, eks see loomulikult nagu mingil määral mõjutab, aga me oleme ikkagi profi jalgpallurid, kõik on mänginud mitu aastat, et me teame ise ka nagu mis on nagu väljakul teha tuleb ja treener nii-öelda ütleb meile, mis teha ja aga see väga nagu väga suurt rolli nii-öelda ei mängi, et me oleme ikkagi nii-öelda ise peame teadma ka. Okei, Kuressaarega saate ka kaks samamoodi nagu Kuressaaris teiega, et kaks mängu saate veel see aasta pidada. Üks on teie jaoks tundub, et üli oluline, et Tipneri karikas lähete ka Kuressaarega kokku, et tundub, et Tipneri karikas on selle hooaja siis põhieesmärk teie jaoks, et seal võimalikult kaugele jõuda ja võib-olla siis teist aastat ka järjest ära võita järgmine kevad. Ei no kindlasti, selles mõttes, et ega liiga on samamoodi oluline meile, aga see veel viies koht ei ole kindlasti veel meile püüdmatus kauguses, et aga loomulikult see on väga, väga tähtis klubile sealt kaudu minna Euroopasse, et vaatame, elame, näeme, aga kindlasti tuvad väga, väga rasked mängud seal Saaremaal. Jah, aga edu ja hea mäng oli täna. Aitäh.